Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muntu kessú afsús zahir goríbolla, kessú báfa sinta goríbolla aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zedún bái ene niki video gán saiba, faile share goríba deri. Kiyá añárar koumor video añára zodi honókkan fúnibolla kucíc no goille, ezzonor hotá ezzone fúnibolla zodi kucíc no goríte zodi óile, añára honó hálot ma mumikká zaibolla rasta no faiyum. Onora mesal dile buzí faribá, añárar dhákor rastro Bangladec. Bangladecor mazé aziya 12 tarikor mazé bút soli zargóiya, bút soli giyói. Só, éçe hók adde nahókore hondilla gorí forók gorí fare, óde añárar koumor bútore asé. Háli ki añárar koumor bútore asé bóli hoiyé de no, tháijje de no. Añí age tháitam endilla. Añárar Rohingya koumor bútore falla endilla batfat, sitar, munafek doiyosí asé de. Endilla tháitam. Ehón dekí de fottí ekkán decót asé. Kiyá? Farti duwa tinnúa sairgúa asé. Ek fartir mazé ek ek dhoilla buz. Ek ek dolor mazé ek ek dhoilla hók asé tarar bútore. Añí ze dol fosón gorí, e dolor mazé añálla hók. Ar uggúa báiye ze dol fosón goré, e dolor mazé ítalla hók. Toi yíanolla ekkán só, aziya 17 bosór baade Bangladecor mazé bút dibolla saiyé de pablike. Éçe uddúa, ó zibá niki uggúa doisse maiyafua accíl, Hasina bi, Narayan Modir beçi. Íbaye ziyán niki cíkaiye maincóre, yían maincólla hók óigiyoi, hodún manúic ziín niki íbar dóilla mikká asé, ítarattú yían hók óigiyoi. Aziya endilla falta faltir mazé dunúa hóka. Ubáiyo tufi tafi matát de, sakdari asé, namasi duwaiye, fottí ekkán hamor mazé íbayo íbar hók íbaye adai gorér, Allar Rosul razi óon. BNP hoódde íbayo ódode alemó asé, mastoró asé, ektivistó asé, beggún asé yá. Beggún hókkor bútore. Hétolla hoóidde, éçe sailé hámaka Bangladecór am pablike, am pablikottún zodi cúk duk faiyé de iín foóra félto mone hoilé, bafdada inna president zibá accíl, íbare ódode Zoi Bangla diya foittó. Kúci kúci. Bút kendorot zaiyére maramari diya foittó de no. Hotá no buzó? Yá yó mesal, añí ikká no zai, ikká dur gile abar video lamba ói zaibi. Ikká beci gile. Toi bút kendorot maramari diya no foittó. Kúci kúci beggúne ek baccúr mazé bút tin diba foittó. Toi dino ar ó. Kiyólla? Ze ze dol fosón goré, e dolore muhabbot lage de tolla. Ar e dolor mazé hók asé buli tháre de tolla. Hono are oinno mikká tháre de no, oinno mikká bafe de no. Toi yíanolla añára Rohingya koumor bútore aiyí. Añára Rohingya koumor bútore ódode kiyé nobi sonore fosón goré, ítattu fonná no tókgoi, elóm no tókgoi, íte mastor no ókgoi, íte dhaktor no ókgoi. Ítare to ki dháke de? Nobi son sar. Mastor nobi son. Endilla dháker. Hotá buijjó né? Kiyólla? Íte ekkán rasta dahái di faijje de tolla. Ítar bafor ma thiañ no tók, ítattu thiañ no tók. Tarforó íte thiañ zuar gorí faijje. Íte zuar gorí, íte thiañ zuar gorí faijje de, íte hoikká goillé thiañ zuar óibo de yían, Rohingya koum kúci óibo de yían, Rohingya koumoré hoikkár mazé birai faijjón de yían, ítattu uggúa knowledge íte Malaysia tákite lóti gorí félaiye. Toi yíanolla íte rasta íba loi zehón giyé, íba hók óggoi, nahók óggoi, háram óggoi, hálal óggoi. Rasta íba loi zehón giyé, íte thiañ ola boni giyé faijjé. Thiañ ola boni, íin loiyóre uggúa gurúp toiyar gorí félai di. Íte ódode koumolla ek zora óile ham goríbolla buli íte rasta íba loi félai. Yían ítalla hók óiye. Ar ítare zetará niki support goré, ítaralla hók óiye. Yar baade zai Islami Mahaz. Islami Mahazore zine niki fosón goré, íin Islami Mahazor fosón goré ókkolottún Islami Mahaz beci hók óiye. Kiyólla? Ítara moloi party buli hoór, mastor party buli hoór, etolla. Tóile añárar decór ziín niki moloi party asé, rastar moloi asé, baade maincór fara fara, añse añse durede moloi asé, hókkani robbani moloi, alem, uitarare hoó, ziín niki madrasattún neille górot zaibar cómot mazé, emmikka saár mazé, zagir górot giyé, ar noóile nizor górot giyé, íbare hókkani robbani dóre. Honó duane duane boiyóre kéladde, bol kéladde, sokka kéladde, íin nosa, íin nosa, íbare hoóde hókkani robbani. Ar hodún moloi asé de, keset uggúa átot loibó, añárar decót mazé keset accíl de íin eri, taip kúliyo buziba, keset kúliyo buziba. Keset uggúa átot loi rongor gan di, Abu Toiyofor nam di, Abu Toiyofor gan di, ene cóbur gan di, dhoilla bodhoilla gan ókkol di duñrer goi. Íba yó moloi nam. Saiya moloi, añárar Arkanor moloi fosai félaiye de. Ar hodún moloi asé de, maincór háñse háñse, baade haró mazé fon cúndor asé, sañsto boin honnúa cúndor, futo boin honnúa cúndor, ítara górot zai, kurutó gat di, cúndor dhékka cíta mari, baade ítar mazé ó moloi fua duwa, etolla zerfua yó lagai di raikké. Ítare dibolla. Íba yó moloi. Te endilla moloi ókkole ódor Jomat Islam hoiyóre uggúa bañdí félaibo. Hotá buzí faijjó né? Tóile endilla añárattún zibá niki endilla uggúa asé, íba añárattún uggúa asé yá. Ar uggúa asé, RSO, beci furana óite. Hísabe sailé Rohingya koumor bútore átiyar dóra daháiye de, átiyar dóra hane fúnaiye de, RSO tonzim. Saiyó. Beci deri óite loti. Tóile íba eddúr powerful accíl de, zeén hátiyar dóra cíkaiye, zeén powerful banaiye, eén íba eddúr powerful accíl de, Allar rahámot Rohingya koumor fuain, RSO r fuain, zodi Bangladecór mazé zodi gari loi neelile, Bangladecór zonogone, Bangladecór focáconor dua solam goittó de, endilla uggúa powerful accíl. Zehón endilla powerful ói giyói, ar sogé mugé fon no deké RSO r lidar ókkole. RSO r lidar ókkole sogé mugé fon no dekí, Bizaforore mari félaiye. Bizaforore mari, Moloi Sidik tarare mari félailo. Moloi Sidik tarare mari féli baade RSO ekkuare Mokadde Bormar loiyóre bon sain gorí félaiye, Arkanor mazé honó gurúp uiththó no dibo buli hoi. Toi íba zetará niki íbare fosón goré, ítaralla íba hók óiye. Rohingya koumor bútore ziíne niki íinore fosón no goré, ehón noiya lasor mazé, akiri thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Army foila cúrur mazé nam diyé de Ali Ekin. Ali Ekinottún Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSA hoiyóre uggúa nam ói giyói. Fura duniyaiye, fura duniyaiye zane fán, ar fura duniyaiye tottora fán, endilla uggúa tonzim boni giyói Arkanor zobinot. Rohingyattú mujahed, íba uggúa dóre de fura duniyaiye. Tóile éçe bútore dhoilla bodhoilla ziín niki gurúp asé, híin yó ham gorír buli hoi, aññí ekkán aziya istori loi zaidde. Añára yó ham gorír, RSO yó ham gorér buli hoi, Islami Mahaz ó ham gorér buli hoi, baade Nobizone yó ham gorér buli hoi, foto ókkol fura duniyar muúntu leki leki tuler. Tóile fura duniyai ítare de ekkán bála buzéra, ítara dol beggúne Mokadde Bormare maribó de falla. Hákikotor mazé tará endilla thárer deri, hákikotor mazé ítara ham goríbolla de fíl no aiyér. Aññí Ruáingga koumoré hotá yián hoitó saidde. Aññí Ruáingga koumottú yián komenor mazé yián zainto saidde. Iíne de Arkanor mazé ham goríbolla fílor mazé no lamer. Bangladec ekkán azadi dec. Bangladecor mazé tákiyoré honó lekíyoré fotó tulíle, lekíyoré bídiyo tulíle, mukór zuban diyoré bídiyo tulíle, yián ki Ruáingga koumottú luwa foribó né? Náki Ruáingga koume ham goríbolla rasta faiyúm, náki rasta no faiyúm? Tarálla bóli. Aññí buzídde ekkán rasta no faiyúm. Kiyá? Ó tará yó ham goríbo falla, añárar dilot, dilor mazé oskósa. Tará yó ham goríbo falla, uitará yó ham goríbo falla. Ham goróiya gorí mori zargói. Fotó tuloiya fotó tulí mori zargói. Fotó iín tulí, ar taráre soport goré de, ARSO re, Islami Mahazore, ARA, iínoré soport goré de, iíne dhoilla bodhoilla guruf ókkol bañdí, dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorí féler sosiyal midiyat. Uitará ontú lekíyore fotó tuler, añára Ruáingga koumor fridom faitar. Ehón hoi, añára Arkanolla uthí de. Ehón hoiyore tuler. Eçé ziín niki ítara soportar ókkol asé, ítara Ruáingga koumoré dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorér. Zibá niki ham gorí morer, bát háito thaim mozin bát no far, nomás foribólla thaim mozin nomás foribólla thaim no far. Endilla halotor mazé, endilla mojburor halotor mazé zibá niki Arkanor zobinor moidanor mazé asé, Arkanor zobinoré dohól gorí raikké aziya 8-10 bosór foijjonto. Íbaré dhoilla bodhoilla, íbar amiroré, íbar lidaroré, Ruáinggar lidaroré, íbaré dhoilla bodhoilla fotó ókkol banaiyóre, guruf bañdíyoré, uitará ziín niki soport goré, ziíne soport goré, ítarar dilor mazé agat di boi táke. Tóile agat di boi tákile, huána táiyo, ítara ham goríbo hoiyóre fotó tuler de yíanot ki yá ikká saiyúm? Náki ítarar hodin maincé guruf bañdí, dhoilla bodhoilla hórkot ókkol, dhoilla bodhoilla gal ókkol marer de, iín saiyúm? Ó Ruáingga koum ókkol, aññí ekkán buzí kúl no faidde, añáre ekkán buzí diyó na. Honnán hoilé, oinno oinno decót só, añára ze decót así, e decót só, oinno oinno decót só, sailé buzí faribá. Uggúa neta hoó de íba, uggúa lidar hoó de íba, hoddúr hazor gola foré de. Zeddúr duk faibo fouk, zeddúr ocánti faibo fouk, maa bafe zendilla fuaindóre ocánti yián no dahá, lidar hoó de íba yó zonogonoré, pablikore ocánti hoó de yián no dahá. Íba óiye de ek lombor, ek lomboror mazé rait lidar Ruáingga koumor bútore aññí sára zibon, añár zibon, añár boyec eddúror mazé 48 bosór. 48 bosóror mazé aññí Ruáingga koumor bútore lidar dekkí eggúa. Zibá niki Abu Ammar Jununi Hafizullah Ruáingga koumor lidar. Ar Ruáingga koumor bak, Ruáingga koumor bak hoilé cór. Zibáye edin tokolif fai, edin ocánti faiyóre, edin Ruáingga koume duk di baade yó, tarforó na muk kala gorí honódin hotá no hoó. Na muk kala goríyoré Ruáingga koumor ikká ódode nozor diyoré no sai no táke. Sailé íbaye faittó, íbar ocántiye íbaye Ruáingga koumor ikká ar no saiyúm hoilé faittó. No saiyúm hoilé íba hoddúr lafot tákito, hoddúr gunárit tákito, yían duniyabi hálot loiyóre zodi sailé íba tar zibon bór kessú gorá no foittó. Zodi akérotor hálot loi sailé, íba zibon bór fura koumor gulam bana foittó, akérotor ikká óile. Zodi akérotor ikká no saiyóre zodi íbaye zodi amanotor kéyanot goittó, íba ek kumottot zindigani duniyar uore baccái loiyóre zai faittó. Át théng no lari soli faittó. Endilla uggúa maincóre, endilla uggúa manúicoré zodi dhoilla bodhoilla fotó banaiyóre, dhoilla bodhoilla hórkot gorí, e Ruáingga koume tulér hoilé, yiánottún aré boro afsúsor hotá ar nái. Aziya só, Bangladecór mazé 17 bosór baade Ziaur Rahman sáfor fua Begom Háleda Ziyar, presidentor fua, presidentor fua, óde president. Endilla uggúa fua, óde Bangladecór mazé aibólla apply goijjé dé online ot. Fura Bangladece, Bangladecór añár zana moto, Bangladecór kéti holaye, Bangladecór rasta gáñçe, Bangladecór gas gusalaye dua kúci. Lidar hoilé endilla. Añára Ruáingga koumor dilot ká nuaiyér. Añí Ruáingga koumoré yián hoiyúm. Ruáingga koume lidar honnúa soódde. Ar lidar endilla lidar hontú banaibá de. Hoiyé de endilla. Zedin duk faibo fouk, ódode Ruáingga koumor muntu. Zedin cósto faibo fouk, ódode Ruáingga koumor muntu áñci kúci. Honnúa lidar faiba. Sai, Mistar Tonkin, Kuni Seleng, Reza Uddin, aró asé. Aró zedún naki endilla nami dami asé, Suimeng Tara, omuk somuk, zedún asé. Iín beggúnor hotá hoidde. Zodi endilla uggúa banai faille, tuáñra ehóno bano. Añára yó ódode lidar endilla saidde. Toi yíanolla bóli añí Ruáingga koumoré e hotágan hoitó saidde, añárattún e dórar mazé, ehónor mazé, aziya 12 tarík óite muúntun e bosór ibár céc foijjonto añáráttu lidar basiyóre honnúa basibá de. Ar endilla lidar faibá né? Abu Ammaror endilla. Óile Abu Ammaror endilla zodi lidar no faile, añí onoráttun hórat magiddi. Añára Ruáingga koume Bangladecót así de iín óite dóri, fura duniyar kuna kuna así de iín óite dóri, hoicca bura, fua bura, maiyafuain morotfuain beggúne ek abase, ek dhoilla misile, ek dhoilla hóbore, midiya ók, online ók, zendilla ók, ek dhoilla abas loiyóre, añára beggúnottún. Ehón zodi Bangladecór hañsé zodi añára zodi hájjo no gorí, añára ar gorí no faijjum. Yián óiye de añár foila cúrur nirbasonor baade ziyán niki añí hoibólla sair, yián óiye de nirbasonor cúru loiyóre, añí Bangladecór nirbasonor cúru loiyóre Bangladecór hañsé request goríbolla fura koumoré yián dawot di. Zodi eddúrot zodi buzí no farodde zodi óile, eddúrot añára onora zodi ai no faridde zodi óile, añára onora kualottún engori bisari baade sullín zafai di ek kinare zaiyóre nizam mari boitam. Añí eddúr óile buzái faijjí bá lagen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyan Allah beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.